So now let's move to the focus on robotics in our session. So Professor Suji Hashimoto, please, you will be the first robotics speaker. And I think it's very appropriate to talk about this in Japan, where since Osaka Banpaku in 1970, robotics have been starting and evolve, especially at Waseda University. どうもありがとうございます。日本語と英語と混じったスライドで説明をさせていただきたいと思います。私は今日のテーマに対してですね、ロボットを作ってきた立場から、どんなことを考えているかということをお話ししたい。特に心を持った機械をどう作るかということを今考えているんですけれども、でこれは早稲田大学で作ってきた我々仲間も一緒でやってきたロボットの絵なんですけれども、こういうことをやってる間にですね、いろんなことを考える。一つは、機械ロボットへの命令の仕方っていうのがどんどん変わってきている。一つは、最初は、ボタンを押すとかいうことから始まったものがですね、コマンドという形でもって、ロジックで説明して動かす。でさらにそれに数値がついて1メートル前へ進めとかいうことができるようになってきました。で今その先が言っていて、程度を言えばいいと、少し前へ行ってくれとかですね、そういうことができるようになってきた。でさらに、飛んでる研究者たちは、クオリティといいますか、エレガントに歩けとか、そういうこともできるような、そういう命令をきれいなロボットを作ろうということを今やっているところで、これは、まさに、量とか信号から、そうでなくて記号とか情報へ移ってきたという中で、その先は何なのかということが問題なわけです。で、私たち、ヒューマンパートナーとしてのロボットを作りたいというふうに思ってるんですが、じゃあ本当のパートナーっていうのはどんなものなのかということなんですけれども、まず体を持っている、それから頭脳がある。ただ今のところできているのは頭脳の中でも知性の部分だというわけです。でそれに対して心を持ったロボットを作りたいということを考え、じゃあどうやったらできるのかということなんですけども、じゃあ心っていうのは何なのかっていうのは、ハートウォーミングっていう、英語でもありますので、日本人も同じ、ことを、学部人考えているだろうと思うんですが、感性的なフィーリングですが、そういうものを扱う、ファンクショナリティを司る仮想の臓器が胸のところにある。脳ではない、頭ではなくて胸にある。こういう感覚を我々持っているわけですけれども、それを持っているような機械を作れるのかということが問題です。で、そういう中で一つ今やられていることの多くはですね、心を持っているように見える機械を作るということは、これは非常にたくさん好みがあります。で、ですからこれはある意味でイミテーションなんですけれども、本当のパートナーは持っているように見えるんじゃなくて、本当に持っててほしいというふうに思ったときに、じゃあ作れるのかというと、私が考えているのは、作ることではなくて育てることはできるだろう。種を作ってそれが育ってくるのを待つ。我々がやることは、環境を制御する、環境を設計するんだということを今考えているところです。ですから、それができれば心とか本当の自我を持つような機会ができるんではないかということで、少し先のことですけれども、そういうことができるだろう。でなぜそういうことを考えているかといいますと、今のシステムは、今日北野先生の話じゃなくてかなり複雑になってきて、でコンピューターシステムそのものは設計はできるけどもテストはできないということになってきて、でソフトウェアはまさにそういうふうになって不完全なものが売られる時代であります。でそうなるとですね、むしろ何か設計通りできたかどうかではなくて、自発的に何かができたものでこれを享受するという立場も必要だろう。で設計はそのディテールデザインするんじゃなくて、環境、それが出来上がってくる環境を設計するという形でものの作り方っていうのを考えたらどうか、つまり機械を育てるということです。でその出来上がったもの、できてしまったものといいますか、作ったものというできてしまったものをどう上手に使うかという知恵、これが本当のソフトウェアだというふうに私は考えています。でこういうものをエコロジカルデザインといいますか、いうふうに言ってるんですけども、これは農業がやってるのはまさにこれだと。つまり百姓さんはバイオテクノロジー全部知ってるわけでもない、生物学知ってるわけではないけれども、環境をうまく整備して育つのを待つことができる。で同じように陶芸もそうです。で陶芸家は火とですね、土がどういう相互作用するかということをそんな理論的に考えているわけではないんですけれども、出来上がったものをうまく得るために火のコントロールを上手にするということをやってるわけですけども、こういう形のものの作り方というのが次に考えるべきことではないかということで、例えばじゃあ何が必要かというと、我々取り組んでいるのは
プログラミングをどうやったら超えるか、プログラムしないでディテールのデザインをしなくても何かができるようにするというのは学習とかそういうところで今行われていること。もう一つはハードウェアのバリアとしてメタルとシリコンを使っている限りは大したところまでいけないだろうということを考えていて、この横にありますのはケミカルロボット、ケミカルリアクションで動くようなゲルを作ったということをやったりしております。でもう一つ大事なことっていうのは、このアシモフをいかに超えるかということであります。つまり、これちょっとうるさいですね。アシモフをどう超えるか、アシモフロボット三原則っていうのがあって、人間に必ずロボットは従うんだということを言っていますけれども、これを言っている限りは本当のヒューマンパートナーはできないだろうというふうに思っています。これ非常に危険だというふうに言われるんですけれども、我々の子供がですね、私に反抗したら私が大きくなったと喜ぶというようなつもりでロボットっていうのを育てていくというのが大事だろうというふうに思っています。でそういう意味で私はエンジニアリングですけれども、科学とエンジニアリングが何が違うのかと。で、私理工学部という両方やってるところにいるんですが、科学はどちらかというと方法論としては理解するために物事を分析していくということをやります。そして作るのはそれはアナリシスをするために作るんだということであります。で今まで起きていることをきちっと理解してそれで未来を予測するということが科学のできることだというふうに思います。それに対してエンジニアリング工学というのは知るために作って知るというような側面が非常に強いであります。つまりシンセシスをするためにアナリシスをするんだということでありますし、あるいはそれは過去を理解するというよりは未来を想像するということがエンジニアリングの一番の大事なところだというふうに思っています。でそういうことを考えるとですね、心っていうバーチャルな機関っていうのは完全には多分科学的に解決する、あるいは理解することはできないだろうというふうに思うんですが、それでも工学ではそれを作ることができると。クリエイトという作るというのは育てるという意味で作ることができるというふうに考えていて、非常に長いアプローチですけれども今そういうことに取り組み始めています。でそういうことをやるときに一番大事なことっていうのは、今ロボットを作ってですね一番困るのはロボットが生きる気がないということです。生き延びようとする気がロボットにはない。これが植え付けられればロボットは育っていくだろうというふうに思っているところです。そして、今ネットワーク社会の中でこういうロボットがいろいろつながってくるということがありますと、これは、もう50年60年前にフォン・ノイマンという我々非常によく知っている偉い学者がですねカリフォルニア工科大学で行った講義の資料なんですけども、これ非常に面白いです。これ何かっていうと、不完全な要素素子を使って完全なものが作れるんだということの理論であります。でこれそんなことを書いてるわけじゃないんですけども、これ自身は非常に単純なんですが、我々の社会の原理だというふうに思っています。不完全な個人が集まった社会がより完全になれるんだということを保証する。でここで非常に大事なことを言っているのは、そのためには個々が独立であること、それぞれがお互いに影響を受けるんだけれどもディシジョンは独立に行うということと、情報が十分に行き来するということで、ネットワーク、これからのネットワーク社会の中でこれが本当にもしかしたら理想的に実現できるかもしれないというふうに思いますし、心を持った機会ができればそれもその要素の中の一つ、不完全な要素の一つとしてそれが入るということが少し先の社会で見られるんではないかというふうに思いますと、簡単に言うと西欧的なですね人間中心主義よりもう少し進化したそういう思想が我々必要ではないかということで、大胆な話ですけれどもヒューマニズムを超えて何が我々ができるかということが大事でということで、何事も受け入れるというそういう哲学っていうのも考える必要があるだろうし、そういう意味では未来は見えないけれども我々作ることができるというふうなことで、ロボットを取り組んでいるというところであります。以上です。どうもありがとうございました。Thank you very much, Professor Hashimoto. So I will now ask Raja Shatila to deliver his talk on robotics. Thank you very much. I would like to
speak very briefly about the comparison or the difference or the similarities between humans and robots. If you look to a human being and try to define a human being functionally, humans are able of perceiving their environment, their state. They are able of decision-making, planning, anticipating the future, and deciding courses of actions. They are able to move in their environment and to act on this environment, to change it, to build things. They are able to communicate between each other, and this is what we are doing now, for example. And they are able to learn, which means build new competence, new skills from past experience, abstract knowledge from other knowledge. This is just a functional description. I'm not speaking about other things that stem maybe from those capacities like consciousness or emotions. But if you give this functional definition to humans, then when you look to robots, robots are machines, but some robots exhibit those capacities to some extent, of course, not exactly as humans, but research is progressing, and the more it is progressing, the more we are building robots that exhibit capacities that are performant and that resembles those which are exhibited by humans. And in addition, some of those robots that we build, that researchers build, are made to mimic humans, to build machines that resemble humans more and more. And therefore, the question is there a difference between a human being and a machine that is becoming a robot the more and more human-like? This question is also addressed by the public. Very often, the general public and journalists will ask those questions. And as researchers in this area, we have to answer those questions. The answer is not so simple, actually, when you look. There is no profound reason why robots wouldn't arrive one day to exhibit capacities that are very similar to humans. It's basically processes happening in our brains, in our bodies, and therefore, maybe it's possible to develop systems that exhibit those capacities. So something must be missing. And maybe the answer comes from philosophy, and one philosopher, Hannah Arendt, who was mentioned already by Nicole. One concept Hannah Arendt came with in 1958 in her book, The Human Condition, is this concept that distinguishes humans, and she called vita activa, active life, if you wish, defined by three categories, three factors. She says that we humans exhibit a behavior which is labor. Labor is done for subsistence, for survival. We work to live and to find ways of living. Animals do that as well. The second concept is the concept of work, which is not the same as labor. Work is meant to build objects. It's meant to build the worldliness of life in which we live, to realize objects, buildings, manufacture things that we use and that have a presence in our environment that is lasting. Labor is producing goods that we have to consume and that will disappear. So we are condemned to do labor forever, for at least the duration of our life. Whereas work will build objects that will survive us. And this gives us a sense where our mortality is in a way being overtaken by the objects that we are building. But the main concept she comes with is the concept of action, which is something that links human beings together. It's not the individual action. It's
the action that enables humans to be free, to do what she says, do the unexpected. And one great example that she gives when she says this, the unexpected, is to give birth, for example. Every new human being that comes to life is an unexpected human and is going to do also something new, something unexpected. Action, therefore, is related to freedom. It's also related to plurality, a concept that has been already mentioned by Nicole. Each human acts in plurality with other humans. Each human acts and relates to the other uniquely. No, it's not the same thing when two other humans than myself and this person are going to interact. Also, one thing which is important with this concept of action is that humans have what she calls a political life. Political means related to society, to polis, the concept, the Greek concept, where when we act and communicate at the same time. And therefore, action is really intimately related to language and to words. The meaning of our action is conveyed to others through our words. And also, at the same time, words are given meaning through actions. If you say things without action, they might be completely meaningless. And when we communicate, we are not communicating what we are communicating who we are, which is something that doesn't appear when we describe humans, for example, in terms of functions. But who we are is what we really think, what we really are within. So I think that this gives us a key to main differences between humans and machines, between humans and robots. Machines and robots cannot relate to those concepts, to those categories. So this leads me to conclude about ethics of research in robotics. When we build robots that we want to resemble human beings more and more, only in appearance can we confuse robots, which are machines, with humans who are beings. And I hope I gave you some hints on why it's the case that only in appearance we can do this. And therefore, we have to ask ourselves what we are doing. What are we doing when we build such robots that mimic human beings? Sometimes they are very realistic. You can see some videos or some robots that really resemble human behavior. So this, as a consequence, blurs the frontier between the natural and the artifact, and especially in the eye of the non-informed public and, for example, in the eye of children. And therefore, we have a responsibility to be very clear, ethically speaking, when we show our research that this danger of confusion, of blurring the frontier, which exists actually, and I insist that it exists, we must assess the effect on our societies, on this confusion that might be conveyed by building robots that resemble humans. Thank you. Thank you very much. So let's move now to the last talk of the robotics session, and after we'll discuss those issues. So, Minao Kokita, please. ありがとうございます。久喜田と申します。私の今日の話のテーマは媒介メディアとしてのロボットというものです。テクノロジーというのは人間と世界を媒介するメディアであるという考え方があります。すなわち我々はテクノロジーを通じてこの世界を知覚し認識し解釈する。また一方で私たちはテクノロジーを介してこの世界に働きかける。このような意味でテクノロジーは私たちの認識能力、行動能力の一部であると考えることができます。テクノロジーというのは日々変化するものです。すると我々が利用できるテクノロジーが変化するということは我々が世界を認識する仕方、
そして我々が世界の中で行動する仕方が変化するということになります。我々を取り巻く環境世界の中には、私たちが共に生きる他者、他の人々が含まれます。そこでテクノロジーを私たちとそれから他者の間の関係を媒介するものと考えるとき、このテクノロジーの重要性がより際立ちます。例えば、親と胎児の関係について考えてみましょう。左の写真は母親の体内にいる胎児の写真です。新しいテクノロジーによって私たちは以前は見ることのできなかったお腹の中の赤ちゃんの顔を見るということが可能になりました。また右のグラフは出生前診断によって得られた胎児の染色体のデータです。このデータによって私たちは胎児の先天的な遺伝子の異常などを知ることができるようになりました。でこれらはどちらも同じ胎児についての情報ですが、しかしこの情報が親と胎児の関係に与える影響というものは大きく異なっています。テクノロジーというのは人と人との間の心理的な距離を近づけることにも使うことができますし、またそれを遠ざけることにも効果的に使うことができます。ロボットテクノロジー、テクノロジーの自律化、それが進歩していくと、私たちと世界、私たちと他者との関係というのは劇的な変化を被ると思います。というのは、これまで私たちがこの世界においてよりよく行動する、この世界にある対象をより効果的に利用するためには、私たちは世界についてより詳細な情報を手に入れる必要がありました。ところが、自律的に情報を集めて情報を処理して、そしてそれを行動に結びつけてくれるようなそういうロボットというものがあれば、私たちはこの世界にある対象を効果的に利用するために世界について知らなくても済むわけです。しかしこのことはですね、私たちと世界、私たちと他者との間の心理的な距離というものを限りなく広げてしまう可能性があると思います。でこのことの倫理的な帰結というものは非常に重要であると考えています。というのも、行為をする人間とそれからその行為の影響を被る人間との間の心理的な距離というのが、その行為をする人の道徳的な意思決定、道徳的な行動に対して影響を与えるということが心理学の研究から明らかになっています。一般的にその心理的な距離が大きいほど私たちはより寛大でなくなり、そしてまた感情の影響というものを受けることが少なく、より合理的な判断ができると、そのように言われています。でここでいう合理的な判断というのは、簡単に言うと損得感情、コストとベネフィットに基づく計算ということです。アメリカの小説家リチャード・パーズという人がいますが、この人がある作品の中で喜びと共感こそが責任への第一歩である、このように述べています。私もこれに同感です。もしテクノロジーによってもたらされる心理的な距離というものが私たちの他者に対する共感というものを減らしてしまうことになれば、それは私たちが社会、他者に対して持つ責任というものをまた損ねてしまうものではないかと、私はそのように危惧しています。1927年のフリッツ・ラングの映画「メトロポリス」の中では、高度に発達したテクノロジーの恩恵を受ける一部の豊かな支配者層と、それからテクノロジーの歯車の一つとして働かされる貧しい労働者階層、この2つの階層に分断された社会が描かれます。そしてこの中で1体のアンドロイドが労働者たちの憎悪を増幅し、そして暴動を扇動するために使われます。その一方でその支配者階層の中の一人の青年が労働者たちの惨状を目の当たりにして、そして労働者たちを救うために、また支配者と労働者の2つの階層の融和をもたらすために立ち上がります。
この映画の中で、繰り返し現れる、スローガン、メッセージがここの、頭と手を媒介するのは心でなければならないというものです。テクノロジーが人々を分断するのではなくて、人々を、強く結びつけるために、使われるように、私はテクノロジーというものが、それを作った人やそれを使う人の、心を反映するものであってほしいと、そのように願っています。ご清聴ありがとうございました。Okay, so now we'll do the same exercise as before. So I will ask the two first presenters to give their comments and maybe questions to the panelists on the issue of robotics. So first, Nicole. Thank you very much. So in reverse order, yeah, and I would say that maybe on the last sentence, hoping that there is a heart between brain and hand, let's also avoid considering our brain and computer as the same thing. So I would like to really thank, I'm sorry, the name of your, the Minao, right, for this comment, and ask him how. Well, share maybe that I think that, again, in the Western way of thinking, the problem of empathy is that we have dissociated it, like either, and that with the invisible hand, I often think that we have brainwashed our own brains, thinking if I follow my own interest, then the world will be okay. So this sort of distorted understanding of the Pareto optimality in economy is that, okay, you can just focus on your own and then everybody else will be okay. So we have decoupled our own self-interest, which is always needs to be considered, and the empathy we have for others. And that decoupling is really, I think, a direct effect of some systems of thought that are based on Newtonian mechanics and have been imported in social science, so to speak, with a big price for it, at least. So no real question, I think, to you, other than I really appreciated what you said. This is also true for the two other speakers, but there I have a question. To Raja, I would ask, when you say we have to think what we do when we build robots who look like human, who mimic human, what is your own answer to what we are doing there when we do that? And my question to Shuji Hashimoto is, when you speak of nurturing machine, I don't know if you have children or not, but may I ask you the difference you make between machine and children, and what is this in your mind that makes you use these words for this object, man-made artifact, and what is it that in your mind makes you speak like that about machine? And if I may share that, when I attend meeting on Internet of Things, I sometimes have the feeling, and if I speak it loud, it's just to have you either contradict it or saying, okay, maybe there is something there. I feel sometimes that men aim at making a world without women. Sometimes that's a sort of feeling that I have, that this Internet of Things would be a world where men get what they want without getting the burden of women. Okay, thank you. So, Hiroaki. Well, I think it's interesting in terms of the this robot. All the discussion today is about like a human-like robot, actually. So like there are robots actually which is not human-like, or AI system which is not human-like, do some specific task and do much better than the human, and that's only things they do. And then there's a whole lot of them, like autonomous driving, chess machine, all that. But I think like discussion today is focused on the human-like one. So let's talk about that. But the assumption that human likeness or like a kokoro, which is very nice thing, and then I think it's a bit great that they will be able to understand the nature of the human being in depth by trying to create one like that. It's because it's very difficult, and we realize how good we are, how delicate things we are. At the same time, we tend to look at the positive side of the human, humanity. But like, if we create like some robot which is really like humans, warm at this, but is it like inevitably come with the anger, hate, or really the dark side of the human nature? If that is the case,
can we actually control that? We actually have too many humans already, and it's complicated. And do we want to add yet a human-like robotic system, tons of them? That's make more complications. Or if we believe that we can control things, control that negative side, dark side of the human nature in robotics, can we do that in human being? Okay. So thank you very much. I think you touched a very interesting point that we have been talking about connectivity and humanoid robotics, but there is a much wider, I mean, all these questions can be asked is a much wider range of all the transformation of society with autonomous car, with all the Internet of Things and appliance. And maybe at some point, if in a few years we have intelligent chairs that will move towards you to sit, to make you sit somewhere, is it? Yeah, and chairman or chairwoman, which will be also a robot. So I think the organizer of this discussion in their wise preparation invite a woman and not a robot to sit here, so it's already good. Maybe in 10 years it will be different, we don't know. So I think all these questions are really interesting. We are just scratching the surface of all these problems today, of course, but I think it's really important to exchange opinion and make people think about that. So our panelists will answer maybe these comments and questions. First, Suji Hashimoto, can you answer? There was especially one question directed to you. はい、非常にこれから考える上で大事なヒントをいただいたというふうに思うんですけれども、まあ、私も子供を持ってるんですけれども、もう孫が生まれております。でそれと、ロボットを育てるっていうのはどういうふうにかということなんですが、一つは環境を設計して環境を作ると、あるいは環境は今できてきているというふうにネットワークの中でですねいうふうに思うんですが、そこに自分が種を一つ植えて、でそれがどんなふうになっていくのかをじっと見守るという、そういうふうな作業になるかと思う。であるいは少し厄介を出すとかっていうこともあるかもしれない。でそういう意味では子どもを育てるのと、まさに同じではないかというふうに思っていますし、思う通りにならないということも同じことだというふうに思うんで、それが起きた時にどう考えるかですね。自分に反抗したからもうこれはもう潰してしまえと思う人もいるかもしれないけど、少なくとも自分の子どもの場合にはそうは思わない。でむしろ、大人になっていく過程だというふうに思うだろうと思います。それから全てが完全な人間ができるのとできないのと同じように、全てが完全なロボットもできないだろう。でそうするとやはり教育が必要だろうとか、あるいはコミュニケーションの中にロボットを放り込んでまた鍛えるというようなことも必要かもしれないという、そういう時代がやってくるんではないかというふうに今思ってるんですけども、もう一つ今この一連の話の中でですね、私注意しなきゃいけないと思うのは、人間とロボットの関係を考えるときに、特に長い目で見たときにですね、人間は変わらないんだという、そういうふうなことが暗黙のうちに入っているというふうな、それが非常に危険なことだ、いけない、違うことではないかというふうに思っています。つまり我々の今の姿というのは最終形ではないのであって、我々も変わる。どのぐらい時間かかるかは別ですけれども、ロボットが育っていくときに我々も一緒に育つんだと、変わっていくんだという、そういう流れの中で物事を見るべきであって、今我々はもうこのままで変わらなくて、機械がどうなったらどうしようということを考えるのはちょっと違うんではないかというふうに考えています。Thank you very much. Rajal, do you have any comments or answer also to give? Yes. So the question that was addressed to me was about the human-like robots. What is my opinion? Should we continue to do this or not? What is the meaning of doing it? The meaning of doing it. The meaning of doing. Why are we doing it? Why are we doing this? I think mainly we are doing this for two reasons. One is actually we want to understand humans, and when we want to understand a system, as it was already mentioned, we try to build one, and by building something that is similar to human, we hope that we are going to understand what humans are.
and this is a scientific engineering approach, not just observing and building models, but actually understanding by doing. That's, I think, one of the main motivations. Maybe there is another motivation, I don't know, and maybe this is the motivation of replicating, how would I say, it's maybe the Pygmalion myth, where we want to build and control at the same time, but we want really to make something or someone who will be our resemblance, but at the same time, we shaped this being or this new object, which is a being now. So there is this other dual situation where we are playing God in a way to build a system that is resembling the only model we have, which is ourselves. Okay, thank you very much. I think you touched an important point with it, the fact that when humans create robots, they want to replay God in some sense, essentially in the Western tradition. I think in the Eastern tradition, it's not really like that. If you look at robotics in the Japanese tradition, for example, with the creation of Atom Boy, supposedly by Waseda University professor, that is different. The robot is created to help human. And it's humanoid because it's the best way to help a human is also to be as a human. So as an interface, you have to behave like a human in order to help the human. So in the, I think, Japanese tradition, there is no problem of rebellion of robots because they are just here to help the humans. But in the West, also there is maybe linked to more the religious background of Japan with Shintoism and Buddhism. Whereas in the Western tradition, because we have this Judeo-Christian tradition, God made the human at his image, and we make the robot at our image. So we play God, and we are playing with fire, and sometimes it's not so good. I will recall you that, for example, one of the very famous roboticists in America, Rodney Brooks, so the director of the AI lab at MIT, when he started to do humanoid robotics, the 90s, he received a threat on his life by some religious sects. Say, if you do robots that are too much human-like, we will kill you. Then what he did Roomba. Okay, I think it was a wise choice. Sorry to be long. We go to the last speaker, Professor Kukita, to answer the questions that were raised before. はい、コメントありがとうございます。我々のこの現在の社会を支えている前提に一つ我々が自由に競争して自分の利益を追求すればそれでうまくいくという前提があって、そのことについてニコラさん触れられたわけですけど、今のこの社会を支えている前提のいくつかというものは現在のテクノロジーによってですね、もう切り崩されているものがあると思います。一つには先ほど北野先生のお話にもあったその個人として物を所有するということがどんどん必要なくなっているということ、それから物を生産するコスト、マージナルコストというものがどんどん少なくなっている。それからひょっとしたら我々はもはや労働をしなくてもいいのかもしれない、そういう社会というものが今テクノロジーによって実現している。そうするとこれまでの経済というものとは全く違うものを我々は構想しなければならないと思います。これをアンドリュー・マカフィーとエリック・ブリニョルフセンという経済学者、アメリカの経済学者は最近のフォーリン・アフェアーズという雑誌に書いた記事の中でその労働の軽減した経済というふうに呼んでいます。レイバー・ライト・エコノミーというふうに呼んでいますが、そういったエコノミーの周りに我々はどういう社会を作っていかなきゃいけないのかというものはこれから我々が真剣に考えるべき課題だと彼らは言っています。私もそのように思っています。つまり我々が働いて自分の利益を追求して物を作って物を所有してそういう生活の在り方というものが
ひょっとしたらこれから、全然成り立たなくなるのかもしれない。でその時にどういう社会を、になるのか、むしろ我々はそれをどういう社会を実現したいのかということを、考えていくべきだと考えています。ありがとうございました。Thank you very much. 一つ付け加えたいんですが、ニコロさんのお話の中で女性の問題がありましたけれども、ジェンダーの問題というのは非常に面白いと興味深いで、私はかつてですね、アルゴリズムの中でもし、性が3つあったら、ボーヴォワールではないですけれども、3つ目の性があったらば、どういうことが起きるのかということの計算をしてみたことがあるんですけれども、非常に効率は悪いんですけど、もちろんダイバーシティはもっと広くなるというようなことがあってですね、ただ3つのものが同時にある場所でもって出会う確率が非常に少ないということがあるんで、なかなか世の中にはないんだろうと思うんですが、どっかにはあるんではないかというふうに思っていまして、少なくとも2つの性があることは意味があるというふうに思っています。Quickly. Very quickly to say first on this God issue, I wonder, you speak about imitating God, but again, I wonder, isn't it also stealing from women, like Bacon wanted to steal the secret of nature? Isn't it now that there is this wish of stealing from women the giving life stuff? Now, on the human change, yes, human change, I fully agree with that, and we are resilient, and there is this two-way relationship between technology and human, but politically speaking, and precisely because we are not gods but humans, we need all the time to update our way to recognize human from non-human things if we want to do policy and politics, because that's really about humans interacting with the rest of the world. So the meaning of politics is with humans, and that's where we need to update our way to distinguish humans from non-humans. So human change, but the fact to define them is not hindered, or indeed is even greater, precisely because human change and the environment also change, both because of their action and on its own. And the last thing is, when we use the word creating future, I would say kokoro, and we don't create the future. The future is what becomes out of our interaction. So what the world is does not correspond to the intention of someone that has existed. You give meaning a posteriori to what has happened, but what happens is never just the intention of someone. So I think that's also something in Arendtian notion of action. But this difference between what the world become and the fact that it would be, as an engineer, anticipate things and then end up having what he has anticipated, I don't think we can say that about the general state of the world. Okay, thank you very much. So we are arriving at the end of the session. We have time for one quick question. Does anyone want to go for it? No, you don't have the right to ask two questions. So, Leo. Quick question. Well, it's not maybe a comment, but this notion of post-humanism, is it something that it's inevitable, or is it something that we wish? And is post-humanism also going post-human? Because humanism perhaps is a way of behaving, but when we go beyond that, because as Professor Hashimoto said, we changed, and then as Professor Kikita said, the way we relate in society to work, to production, and so on, to labor, that is also changing. And of course, as we are relational beings, of course we relate to all that and we change. But then, what are we moving to? To a phase transition where post-humans will become something else? What? Okay. Anybody want to answer quickly about the issue of post-human? Or very shortly, I think I'm clear that the fact seconds. that it's a post-humanistic way to define what it is to be human. So a little bit like the French had the universal in there, but now globalization is beyond universalism. The same, the humanistic way to define what it is to be human is now sort of outdated, and we need a post-humanistic way to define what it is to be human. So if we really come into the world where there is no human anymore, then I think we can all go home and wait to die, in the sense that I feel I am an agent in this world in my quality of being a human. This is what gives the sense to my brain, heart, and legs and everything. Any other comments or no? Maybe just one word. Behind the concept of post-humans is the questioning of the mortality nature of man. Because with post-humans we want to
find a way to change our non-working systems so that we are transformed into a being that never dies. And this is completely in contradiction with the nature of human beings. So it's not a simple question. It's a profound question that you have asked. Basically, what will happen if society is made of beings which are not mortal? Thank you very much. はい、 So- 一言だけ、 Okay. 人間が持っている空間的なあるいは時間的な有限性っていうのがあります。でこれが今お話になったことだと思うんですが、それをどうやって折り合いをつけていくかということが一番の問題であって、それをきちっと頭の中に入れられる、そういうふうな社会になってくる必要がある。そのためには人間は部分でもあるということをもう少しきちっと考える必要があるだろうというふうに思っています。I think this is a humanity, to me, too human-centric. I think human is only a part of the whole ecosystem. And then, human, we talk about human because we are human. That's great, good. But at the same time, we sort of prevail because we end up using a bit more sophisticated language. We have more tools, skill to create tools. And we actually start forming very explicit form of civilization, which other animals have. But at the same time, it could be that that's the only difference. Okay. Yeah. And then that difference actually might propel the human prevail, or that might harm the human because all the global warming. Yeah. Look at it. Exactly. What we are doing to this, planet. Problem, yeah. It's pretty negative, actually. Sorry about talking about too negative thing about humans all the time, but I think we should, not to focus to human-centric. That's my view, actually. I'm coming from the place with the Yaorozu no Kamigami, which is 8 million gods, completely inflationary gods. Thank you very much. So to conclude this session, because now we are at the end, I will take one word, just using a classical trend. I mean, a very recent trend in French philosophy, which is to refer to popular culture to raise important philosophical question. And usually people take a TV series or a Hollywood blockbuster movie for that. So I will take Godzilla, that you all know. I mean, the Hollywood version. And for those who have seen this movie, there is one Japanese scientist, Dr. Serizawa, which is played by Watanabe Ken. And at some point, he's talking to an American military, so representing like maybe the shift between Eastern thought and Western thought. So the military, of course, want to destroy Godzilla with bombs, with nuclear bombs, even destroy San Francisco. It's not a problem. But so the Japanese scientist said, the arrogance of man has been to think that nature is in our control, but in fact, it's the other way around. And I think this is something we also have to apply maybe to Internet of Things, connectivity, robotics, of course, climate, and everything that men are doing in this planet. And we have maybe to go out of the Anthropocene, as people say now, so the world which is completely anthropocentric, and look at it the other way around. But it's difficult to go out of humanity to look back at humanity because it is us that we are talking about. So thank you very much. I'm thanking a lot the European delegation for organizing this session. We just scratched the surface of the problems, but I hope that you have a few things to think about when you go back home tonight. Thank you very much.